Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 29 hari bulan 1, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Tuai Pemegai Menua Sarawak ke dulu suba Tun Abang Muhammad Salahuddin Abang Baring udah nadai pukul 11.47 minit demalam ba Palan Perubat Bayar di Kuching ketegal sakit tuai. Perkara tu ditetap ke menantu niang Wan Ibrahim Omar. Wan Ibrahim Omar madah ke Allahyarham dekat dikubur ba Tanah Pendam Islam Samariang tang bedau ditemu kemaya. Tun Salahuddin ti ada kena 27 hari bulan 8 tahun 1921 nyadi tuai pemegai menua Sarawak hari 1977 nyentuk ke 1981 lalu dipadu ke baru dalam tahun 2001 ngagai 2014. Allahyarham ianya orang ti keterubah dipadu ke nyadi tuai pemegai menua ba penyuah dua kali. Dalam tahun 2000, Tun Salahuddin diciri mangkuk tuai pemegai menua Sarawak ketegal Tun Ahmad Zadi Edrus ti nyadi tuai pemegai menua mayanya enda ulih berjalai ke pengawak ya laban ti sakit. Tun Ahmad Zaidi nadai kena bulan 12 tahun 2000 ti ngayan ke Tun Salahuddin diciri ke baru mendam mangkuk pengawaknya kena bulan 2 tahun 2000 nyentuk ke 28 hari bulan 2 2014. Di peransang ngadai emas kena nyungkap pengawal ekonomi perintah dekat ngerembai ke sayap pampang Arahnu Tekun Nasional bak Semandur ti strategik bak selampur Malaysia. Menteri Pemansang Orang Dagang ngau Gempung Kerjasama Tan Sri Noh Omar Madah, ketegal ekonomi jam kediatu ti endak tentu manah, barang emas ti digadai ngau nadai interest dekat ngurang ke tating belanja orang ti nyalik loan. Ko Tan Sri Noh, ari interest tinggi ti diberi bank konvensional ngau kompeni pajak gadai penumbuh Arat Rahnu ulih ngurang ke tating penghidup rakyat. Ia berjaku ngagai pengarang berita pengudah pengerami berjadi ke Pampang Arahnu Tekun Nasional Kuching. Nakat 5 minggu ke udah lebih 300 ikut orang di Kuching udah ngeregister bak sistem gadai Arahnu ngau rega emas ke bulih RM500,000. Kuching ianya pampang ti ke-10 serta pampang ke-11 dekat dibuka di Kuala Nerus, Terengganu dalam bulan 4 tu ila. Berbangunnya rambau nemuai meri basa ngagai Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg kemari, Bank Rakyat mega bisi bertukar dua iti sempekat pemerti hati MOU ianya begulai ngau Upis Menteri Dagang Antarabangsa ngau Industri Meranak ke Pukuk Sarawak, Mintred serta Upis Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC. Baru MOU tu Mintred, Bank Rakyat ngau Upis Menterinya dekat begulai ngatur kus dagang. Lalu tanggam gempung begulai ngau SEDC dia agensinya dekat madah ke orang dagang prospek ti berjalai ke dagang nitih ke syariah ngambil ke diperunding diberi loan ari Bank Rakyat. Rambau penemuai tu mega Bank Rakyat ti diari ke Tan Sri Noh bisi nyerah ke zakat dagang ke bulih 1.25 juta ringgit ngagai tabung Baitulmal Sarawak ke tahun 2020. Palan ngenduh orang berkedayau ngapak TTG di Sibu endang siti hari cara perintah kena nentu karabannya andak ditejuk ke pihak aja. Menteri Pemansang Orang Induk Anak Miat ngau Pengelantang Raban Bangsa Datuk Seri Fatimah Abdullah lebuh ti berjakub jadi ke TTG Sibu madah ke penumbuh fasilitinya dikena meri sukung rama kelebih agi ngagai raban orang ti berkedayau ngapak. TTG is our brand name now ya. Sebut TTG, kita mahu orang ramai faham. TTG maksudnya tempat transit untuk gelandangan. Transit maknanya sementara ya. Ini merupakan komitmen kerajaan GPS Sarawak to the agenda of social inclusivity where no one is left behind. Ku ia tu megak kena ngamat ke pengawal perintah dekat nyapai menua maju serta pemansang ti bela lebuh datai bak tahun 2030 hila. Ketegal penyiruk perintah peruja bak berguna lama maksak Sibu tu ulih dikamat serta diangkat ke mana lagi dalam bulan 1 tahun Siti tu kemari ngena belanja lebih RM500,000. Mayuh bengkah kompeni orang siku-siku serta gerempung ti ukai dikuasa perintah di Sibu megak bisi merik duit kena ngagak TTG tu. Lebuh tinggenang perkara bukai, Datuk Seri Fatimah madah ke Upis Pengintu Pendiau Raban Bangsa JKM Sarawak nyedia ke agih belanja bulih RM610,000 ke dekat diberi ngagai penerima program Sejambak Kasih Tahun Baru Cina ke tahun tu. Ia madah ke bisi 6,106 ikut penerima bantu nintiang bulan JKM dekat diberi duit tambah RM100 berserimai ngau Tahun Baru Cina. Ku Datuk Seri Fatimah, bantu ke sama mega diberi ngagai penerima ninting bulan rambau pengerami Hari Raya enggau Hari Gawai. So this only happens in Sarawak. Jadi kita nak pastikan bahawa tiada yang terpinggir daripada raya merasa ceria semasa perayaan diadakan. Iya bejaku rambau pengerami Sejambak Kasih Taun Baru Cina ba Dewan Kompleks Islam Sibu ti digulu 80 iku penerima bantu ari JKM. Flyover Pujut Link Interchange ba Jalai Pujut Link Jalai Besai Pan Borneo dipelaba ulih ditengah sida ke diau ba Vista Perdana, Permai Jaya, Tudan enggau Senadin di Miri sebedau Taun Baru Cina. Taja pia, Menteri Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin madahka jalai tu bedau dibuka ngagai mensia mayuh. Datuk Seri Lee madahka Opis Kerja Raya JKR Sarawak patut meresa dulu sukut pengelikun flyover nya sebedau dibuka di tengah mensia mayuh ke bukai. Kelimpah ari nya, gaya hari mega patut diperunding dikena nentuka jalai nya likun di tengah mensia mayuh. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita di Miri pengudah ngabas flyover nya ke udah tembu 90%. Ku iya, JKR diatu nimpuh baru projek nya dipelaba tembu dalam bulan 3 tu. Nambahka nya, langgur masang sistem traffic light ngagai JKR endang dikena ngemudahka orang ke diau ba endur nya ari ti deriba jauh nyentuk ke 1.5 kilometer ketegal deka U-turn. Operasi Selamat enggau Rumah Selamat di Pelilih Menua Kuching belabuh kemari nyentuk ke 6 hari bulan 2 deka dipasuk ke 145 polis ari Induk Opis Polis Pelilih Menua Kuching. Kepala Polis Pelilih Menua Kuching ACP Ashmon Bajah madahka nadai pengawa ngempang jalai alun 24 jam dipejalaika ke sekali tu taja pia polis deka bejalaika pengawa nginau enggau matau ba jalai di Kuching. Kuching, kita tidak akan mendirikan roadblock di tengah-tengah bandaraya ini, akan menyusahkan masyarakat. Dia akan menjadikan bandar ini congested. Jadi kita ada pendekatan yang lain. Kita ada sejumlah besar penugasan itu dengan tim-tim yang kita ada. Semua penugasan kita perlu memastikan selain untuk pembenterasan dan pencegahan jenayah adalah untuk membantu masyarakat di Kuching ini, khususnya mereka-mereka yang meraikan perayaan Tahun Baru Cina supaya dimudahkan. Ku iya, chara tu dikena nyeliahka penyekut ba jalai alun sepemanjai pengerami Taun Baru Cina. Iya mansutka jaku tu pengudah bejadika Ops Selamat Nyerumba Taun Baru Cina ungkup Pelilih Menua Kuching. Ngenang Ops Rumah Selamat, iya madahka bisi 25 endur ti suah diserungkai tauka kes ngenchuri suah nyadi ke udah ditukuka di Kuching sereta deka diperatika belama ari raban penginau polis ti gawa. Tu nyengkaum Satuk, Tabuan enggau Sekama. Beduduk ari nya, ACP Ashmon nangkan ke mensia mayuh ti deka pulai ke menua ngambi madah ngagai polis sekalika betelefon tauka ngena chara online awakka polis ulih nginau rumah sida. Berebak nya di Sibu, kempen pengelikun Jalai Alun Nyerumba Taun Baru Cina bagi menua Sibu dilancar ke hari 2 tu tadi. Penyanding Penemu Opis Menteri Pengawa Berumah enggau Local Government Datuk Chiang Buong Tun tingari ke Penolong Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Local Government Michael Tiang Ming Tee nesau orang ti betengah ke Jalai Alun ngambi semampai berjaga-jaga. So I would like to urge all the road user must be pay more attention on the safety of the roads, and then the safely arrive the destination, and then the celebrate the Chinese New Year together with the family. Ia mansutka jaku tu lebuh dirandau pengarang berita di Sibu madah ke ari program ke bisi nambah ke diatur dikarap ulih ngangkat ke pemereti ati mensia mayuh senentang pengelikun ba jalai alun kelebih agi rambau musim pengerami Taun Baru Cina ti deka diintu. Suruhanjaya Gempung Kerjasama Malaysia SKM enggau Opis Minyak Sawit Malaysia MPOB di Sarawak keras negapka gempung strategik ia dikena nyaup orang berkebun mit enggau ngemansang ke minyak sawit negara baruh penumbuh Konsortium Gempung Kerjasama Orang Ti Nanam Sawit Mampan KPSM Zon Sarawak. Direktur SKM Pampang Sarawak Baswini Ali madah tu mega dikena ngelati ke pengawa ekonomi ba industri nyengkaum pengawa ngagak tauka nyual produk huluan kelimpah pengawa pengilangan buah tandan segar. Kita adanya konsortium ini, kita akan memiliki kilang sendiri. Okey. Koperasi mempunyai kilang sendiri untuk mengeluarkan produk-produk huluan dan hiliran. Iya mansut ke jaku tu pengudah jadi ke program ngelati ke pengawal ekonomi KPSM Zon Utara Sarawak di Miri. Ia mega madah ke tiap agenda konsortium semampai dekat disukung MPOB ngau SKM diperati muka mayuh peluang ekonomi ngagai orang berkebun miat ngau awak pengawal ungkup raban bangsa kelebih lagi baraban nembiak. Naka tahun siti tu kemari, Sarawak bisik 18 buah KPSM ngau pemayuh kabania bisik 3,455 ikut. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke pagi tu. Ngau awak tu kami raban berita Aiban ngenatai ke penyinu ati ngagai diri sebilik Allahyarham Tuai Pemegai Menua Sarawak keduluk subat Tun Abang Muhammad Salahuddin Abang Baring ti udah nadai demalam. Jadi ngotu aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.